Gyda ni panel efo ni heddiw fydd oedden ni'n mynd ar ôl rhai o falla beth yw'r deilliannau, beth yw'n mynd. Y panel Cymru, mae gyda ni Lowri Williams sydd yn un o'r gyfarwyddwyr Comisiynydd y Gymraeg. Gwenllian Mawr Davies sydd yn brif weithredwr y Mudiad Meithrin. Ond mae'r system addysg i hyn gwneud gryn dipyn ers hynny wrth gwrs. Ac yn pennaeth ymlaen i brifysgol, a dwi'n siŵr y clwm i gynnu hi i phrofiadau o'r system addysg fel y yma hi, wedi bod yr iaith yn perthyn i bawb sydd yn Nghymru, dim ots wedi cefndir nhw ers faint o'n yma, wedi llyw'n yn medru cael ei haddysg yn Gymraeg yn rhywbeth sydd yn anhygoel dydy gwir, tydi, gyda chi'n sôn am y cefndir sgynnon ni o'r cyfrifiad a fydd o'r gyn gymdeithas. Mae rhaid ni ofyn be'n hollol ydy miliwn o siaradwyr da ni'n ysgol yn Cymraeg yn y deuddwyr. Yn niferol sydd yn angenrheidiol ar gyfer y Gymru y dyn ni'n ei gweld, heb yna ymdrechion go iawn yn digwydd. Wrth gwrs, mae rhywun yn dweud i bawb, mae gymdeithas yn cynnig ffordd yn gwneud hynny dros nifer o fynyddoedd. Rawn ni gael hynny, bod pobl ofn y Gymraeg. Diolch. Dwi'n meddwl mai yn lle cyntaf, yn eitha cynifer o strategaethau, gofio hynny a chychwyn y pwynt yna lle. Ac yn hynny beth, yn holl bwysig bod ni'n cael y Gymraeg a dysgu'r Gymraeg fel rhan greiddiol o addysgu plant a phobl ifanc yng Nghymru. Nid i fel mae'r weledigaeth yna a pethau ymarferol i gyflawni yn weledigaeth. Nhw yma mewn perthynas efo categorïau ieithyddol a sais ieithyddol a bysgol o'r aransaf gyda'r herydd Gymraeg. I y bil yma fwriad ac mae pob darpariaeth gofal neu'n nas gynhyrchu addysg oherwydd goferd ac addysg ystol drwy pethau Cymraeg hyderus. Un o ymateb cymhwysfawr 35 tudalen yn hyd i'r ddefnydd, gan ar yr un pryd ail-ddatgan ein cefnogwyr Cymraeg hyderus, sydd wrth gwrs hefyd yn siaradwyr Saesneg yn draws fel bydd honno. A dwi'n siarad Ffrangeg a Sbaeneg oll elfennau jo. Yn gymaint o lysydd yn tydi, ac yn fwy na geiriau, dwi'n siŵr heb lawer iawn amser i ddarllen yr papur dwyn mewn manylder. Cadarnhaol wyt ti wedi gael yn yr ysgol hwnnw. Meddwl o beth yw'r pethau da yn yn aml dwi'n meddwl wedi, oedd chymdeithas yr iaith hoffi, dwi'n hoffi wneud hynny, ond mae'n bwysig ac o'n alw ti, yn neud bod nhw yn gwneud yn aml, dyna sydd problem a dyna siarad. Sydd yn o'r Gymraeg rwan, dwi'n ar duedd na hyn sy'n yn dydw. Ni eisiau bob plentyn gael ei gofal a'i haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg, ond os gen i ddim, ac os gynnon ni ddim. Felly, da ni barod wedi cydnabod bod hwn yn gam i'r cyfeiriad iawn. Ond pan ni ddim yn teimlo bod yna'n ddiffyg i'w gofal, gael ei gofal plant a'i haddysg yn anffodus ddewis yn bresennol. Dwi'n mae'r unig ddarpariaeth gofal plant sydd ydy Cylch Meithrin, ond heb ydy orfod siarad am o'r academi sy'n nes ymlaen. Felly, darpariaeth pran, os da chi'n methu gweithio pran, bod o'n hawdd i gyrraedd yn y car neu. A dwi'n gwybod mae rhaid i ni gydnabod y dalcen cyflogi mwyn i sefydlogi nhw yn y lle cyntaf i ddenu ac yn sydd yn gwirfoddoli i reoli y Cylchoedd Meithrin. Ac yn ola, addysg Gymraeg a capacity i wella sgiliau ieithyddol sawl ac mae'n gyflym am amol. Diolch yn fawr yn Cian. Eisiau bod chi'n bod gyda ni sydd angen neu gyda ni'n gyfuno fel yn cael ei gyrraedd. Sgan nôl ac yn meddwl yn Cian yn orol. Ydyn ni'n meddwl yn newid y sector cwrwyn Saesneg, a mae hynna hollol amodol. Fel i dau fel y lefelau yna sydd, a doeddwn ni wedi clywed am bod i dau yn ysgwyr am hynny. Felly dyna un peth, pethau bach ni bod i dau yn dwyieithog. Mae trwy addysg yn ysgol i'r o'n sy'n esblygu'n siarad Cymraeg hyderus.
Yna, mae'n dilyn felly y bydd rhaid o cynlluniau sy'n bodoli ar gyfer gweithlu ar gyfer ysgolion a disgyblion fynd dim bellach na'r cynlluniau sy'n bodoli ar gyfer y gweithlu. Da ni'n gwybod bod y Tymor Lansard mewn sgwrs yn hynt yn yr wythnos. Ti'n tynnu sylw at enghreifftiau arbennig, ond mae rhaid chwyddo hynna 10 wythnos i ddiogelder, ond mae yna mi ydyn ni'n meddwl y bydd yna potensial i fod yn cynnwys bod wir angen ystyried a bydd am fod yn ydych bil yn fod yn gosod targedau ysgol eisiau sylwyr a monitro. Efo'r bil, sy'n cyfol beth sŵa. A dwi'n gwybod a bydd ar bil yn fynd ar bil yn asebu gredig. Yn hod yn y digwyddiad yma, yn dod o safbwynt si, beth ti'n teimlo fysa wedi cryfhau mewn gwahanol gynigiau yn yr ysgol. Os yma gen ti gynnig ar y... Achos sy'n angyfiawnder o ran cyfrifoldeb yn ôl Mae'r llywodraeth yn dweud bod y iaith yn perthyn i bawb, ond y sefyllfa ydy bod nhw ddim yn rhoi hynny. Diolch yn fawr i'r ein, dwi'n meddwl y pwynt na'r llywodraeth yn dweud bod nhw eisiau rhywbeth yn y ffordd 2015. Mae'r bobl sy'n trio codi resymol yn tydi. Dyda ni ddim eisiau dychryn pobl. Iawn yn dydi y bain naeth a ni yn teimlo bod y system o ddyfodoli fo chyd Cymraeg a Cymraeg ond byw mewn byd y gwyn fel Ysa'ch chi'n medru awgrymu cama eraill? Ie, dwi'n meddwl yn amlwg, mae'n hyn i'n dweud yn rhoi targed fodol ar ysgol o 2015. Dwi'n cama pethau. Ie, cael gwared o mawrnaeth cael ei ddefnyddio. Felly, yn sicrhau bod pawb yn ei cynyddiadau hawn i plant. Mae'n sicrhau bod ymdrechion y lefel lleol a chenedlaethol i egluro manteision y lefel lleol a chenedlaethol i egluro manteision diwylliant yn Genedlaethol Cymraeg yn addysg presennol. Da ni yn meddwl bod yn o le i'r llywodraeth bod yn darparu cyndyfn yr arweiniad yn hyn o beth i bod yn sicrhau bod yna negeseuon cyson wedi cael eu cefnogi gan targedu negeseuon yma. Lle gen i wedi yn gweithio sy'n am lwyddo i egluro. Mae'n hyn i ddysgu cap canolbwynt yn opposite bod yn ymwneud â'r ysgaidd yn fan'na i fod yn edrych sydd yn affectu yr holl gweithgarau sy'n digwydd gwmpas ysgolion mewn cymunedau. Sector o 16. Mae pobl yn cael, pan maen nhw hunain yn gweithlu, fod yn ddefnydd yn effeithio ar benderfyniadau pobl yn lun a defnyddio'r Gymraeg yn ehangach. Rhan o jigsaw, wrth gwrs, ydy addysgu chi siaradwyr. Rhan arall, iaith yn y swydd, ond ella i rai pobl, mae hynny'n gyda'r ddefnydd mewn ffordd, achos mae'n golygu, mae rhywun gobeithio, ac yn dod i gyda drwch o bobl, a o leia peth sgiliau yn y Gymraeg, bod yn galluogi gyda o ran y gwaith ni'n gweithio gyda chynsyddol dan ysgol a achub sydd ddim yn gwirionedd yn gwaith hybu yn creu yr ymwybyddiaeth yna o bwysigrwydd meddu ar sgiliau yn y Gymraeg. Yn ymwneud â'n sydd yn rhywun ohono ni, mae dyweder yn ardal trelai yn hytrach ac yn coeddi, pan bod ni'n cychwyn y daith honno. Ac felly, dwi ddim yn siŵr bod yn ymwneud â sgiliau gwbl teimlad o berthyn bwydau chi, ond teimlad ydy ddim am bod hynny, na chwaith wedi a siarad a normaleiddio y rhieni
Ond croeso mawr ato ni i sesiwn Archif Ddarlledu Cymru, sy'n dathlu'r ffaith mewn ffordd bod yr archif bellach yn wylo'r Llyfrgell Genedlaethol wedi'i lansio yn ffeindiennu i nodi 100 mlynedd o ddarlledu a darlledu Cymraeg yng Nghymru. Felly, mae'r archif yn amlwg yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth, ond mae'r Llyfrgell hefyd yn cynnal sesiynau eitha cyson i drio mynd yr archif allan at bobl mewn gwahanol ardaloedd o Gymru, a mae'r sesiwn yma yn un o'r rheini, a mae'n lle amlwg i fod i'r Eisteddfod Genedlaethol. A dwi'n deall hefyd bod yna fwriad i mestyn y posibiliadau ar mynd i weld yr archif o ddydd i ddydd hefyd. Os dwi'n darllen iawn, mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth, wrth gwrs, ond hefyd ar hyn o bryd, mae'n bosib mynd i Lyfrgell Caerfyrddin a gofyn am gael gweld beth sy'n yr archif. Ond yn y dyfodol, y bwriad ydy datblygu hynny, ac os dwi'n deall yn iawn, mi fydd yna tua dwsin o lefydd ar draws Cymru lle bydd yn bosib mynd a gweld y clipiad yn y blaen o raglenni dros y 100 mlynedd o'r math ar raglenni. Ond da ni heddiw yn mynd i ganolbwyntio ar newyddion. Dwi'n mynd i weithio. Na, dyna'r beth arall, ydyn ni'n gofyn wneud fel arfer, ydy pwysau beth yma fel hyn yn hunain. Ti'n drio. Reit, felly, sy'n y gornel o reit. Mae'n mynd yn fwy cymleth, ond dyma'r cyfle chi benderfynu ydych chi'n y sesiwn iawn neu beidio, neu ydych chi eisiau cerdded allan. Ond dyna ydi o, da ni am roi blas i chi o rei o'r digwyddiadau mawr sydd wedi bod yn, wel, mywydau'r gwaith y tri yma, a finna'n digwydd bod wedi bod yn gweithio dros yr un cyfnod. Ond fel arfer, ni fysa chi'n gallu gweld clipiau cyfan, oherwydd yn y Steddfod ydyn ni, yr unig beth oedden ni'n gallu dangos ydy sleid o'r gwahanol adroddiadau, ond gobeithio fyddwn ni'n rhoi blas i chi. Ond yn bwysicach beth, wrth gwrs, ni fydd y tîm yma'n gallu siarad am y straeon. A mae'r tîm yn cynrychioli yn fath o wahanol agweddau ar newyddion a darlledu newyddion. Yn y pen draw, mae Angharad Mawr, sydd erbyn hyn, wrth gwrs, yn adnabyddus oherwydd gwaith wahenno ac yn y blaen. Ond mae rhai yna chi'n cofio bod i hefyd wedi bod yn gyflwynydd newyddion, angor newyddion trwy gyfrwng y Gymraeg, ac felly yn gofio yn y studio felly yn gweld yr holl lif o straeon yn dod i fewn, ac wedyn yn gofio i cyflwyno nhw beth bynnag oedden nhw. Felly mi gofyn chydig bach o flas hynny gen Angharad. Wedyn mae Nia Thomas, sydd wedi bod yn fath o lais newyddion y Gymru wledig, os da i ddweud, ar radio a theledu. Felly mi ddewia blas yna, ond hefyd sut mae a sut oedd newyddiadurwyr oedd yn gweithio mewn patch yn gofod weithredu. Ond dwi'n reit yn ochr i fan hyn, wrth gwrs Aled Huw, sydd wedi, yn wahanol i Nia, mewn ffordd, wedi bod yn cael ei anfon i ddigwyddiadau mawr ar hyd a lled y byd. Felly, os ydych chi'n gweld Aled Huw yno, ydych chi'n gwybod bod o'n serious. Dyna o'n y bod. Ond da ni am ddechrau efo Nia. A dwi am drio gweld allai symud hwn rwan. O, hwnna, dwi'n gweithio. Na ni'n iawn. O iawn, na i ddiccio. Reit, na ni wedi cael hwnna'n iawn. Dwi'n gwybod os rhaid chi'n nabod y llun yna, ond mae'n mynd yn ôl 1986, a mi geith ni egluro be oedd yr amgylchiadau. Ia, dwi wedi dewis y stori yma, mynd yn ôl i 1986, am sawl bwysol. Mae'n stori i gwybod yn Wynedd ac am bod ni yn Eisteddfod Llun ac Efionydd, o'n i'n meddwl bod ti'n addas bod ni'n dewis stori oedd yn berthnasol i'r rhan yma o Gymru. Mae'n gyfnod pan oedd newyddion saith oedd y rhaglen newyddion ar S4C, pan mi roedd na rhyw olygydd seneddol bach i nod yr enw Dylan Iorwerth yn gweithio yn Llundain, ac Angharad Mawr yn un o gyflwynwyr newyddion saith ar y pryd yn Betty George, Gwyn Llywelyn, Rod Richards. Dyna i chi'r pedwar cyflwynydd, felly dyna'r cyfnod da ni'n sôn amdano fo. Cyfnod lle doedd na ddim ffona symudol,
cyfnod cyn y cyfryngau cymdeithasol, a chyfnod lle roedd ffilm yn dal i gael ei ddefnyddio pan oeddech chi'n mynd allan i gofnodi digwyddiadau. Mae'r stori yma, cnil o stori mewn gwirionedd. Dydw i ddim am eiliad am ddeitha chi bod ti'n stori o arwyddocaol, cenedlaethol na rhyngwladol, ond mi roedd hi'n stori fawr ar y pryd. Cael yn hel allan hefo'r criw camera, oherwydd bod yna lifogydd mawr yn mis Mawrth 1996 yn ardal Porthmadog, Penrhyn Deudraeth, Ddarlledu. Ac mewn gwirionedd cael yn hel allan yn yr un car efo'r criw camera a dyn sain i chwilio am broblemau, chwilio am drbini mewn gwirionedd. A mynd lawr o lôn i gyfeiriad Maen Twrog a gweld y mynydd o gryf o'n blaena ni a methu mynd yn yn blaena. Ddim yn siŵr be oedd wedi digwydd yna, neb o gwasanaethau brys yna yn mi oedd y cyntaf i gyrraedd. A mi welwch chi yn fan hyn, mi roedd y lôn wedi chau yn gyfan gwbl ac mi roedd y mynydd o bryd yma wedi gorchuddio y tŷ i bob pwrpas. Oedden ni'n gwybod oedd yna unrhyw yn y tŷ, doedden ni'n gwybod yna unrhyw wedi anafu, unrhyw wedi ladd, doedden ni'n gwybod os oedd yna geir wedi cael ei dal wrth i'r tynelli o bryd yma gael ei golchi lawr y llythra. A dwi'n cofio, a mae hyn yn swnio beth gwirion iawn ar y bryd, dwi'n cofio dringo i ben y mynydd o bryd yma. Dwi'n meddwl sy'n ni'n cael gwneud heddiw oherwydd rheolau iechyd a diogelwch. Mae'r diwia yma yn hotal ni'n cael gwneud yma yma beth i dydy'r dyddiau yma. Dwi'n cofio dringo i ben fanna a wedi syrdanu efo'r hyn oeddan ni yn ei weld a dweud y gwir. Be oedd wedi digwydd, mi roedd yna bibell o orsedd dŵar dŵr Maen Twrog wedi hosti. Ac felly mi roedd yna ddŵr yn amlwg yn gollwng, a hynny hefo glaw eithriadol o drwm wedi golchi cannoedd o ginelli o bryd i lawr. Wrth lwc, doedd na neb yn y tŷ, doedd na neb dan y pentwr o bryd. Ond dwi'n cofio gwneud darn camera ar ben hwn a wedyn holi rheolwr yr orsaf dŵar dŵr ynglyn â hyn oedd wedi digwydd. Felly, enghraifft o stori wnaethon ni ar ei thrawsu, gorfod ni chwilio am gios wedyn, sut da chi'n cysylltu ar stafell newyddion, chwilio am gios coch, will you reverse the charges please, wrth ffonio'r stafell newyddion oherwydd bod yna chi ddim dwy giniog neu beth bynnag ar un o'r oed, dwi'n cofio dyn hyn, oedden nhw'n beiriannol yn llyntu pres beth bynnag felly. Ac yn y pen draw gorfod gyrru gwrs y syniad yn ôl i Fangor, ac digwydd bod y dyn camera ar y pryd ddim yn defnyddio ffilm, ond ryw dacia VHS anferthol oedd newydd ddechrau cael ei defnyddio. Felly, mi roedd y broses, os liciwch chi, o adrodd y newyddion wedi cyflymu rhywfaint o gynharu hyd yn oed a blwyddyn y ddwy cyn hynny. Felly, ia, stori leol, stori felly ar ei traws, lwc mil, a mi ath y lluniau a'r newyddion. A mae newyddion naw o fi bryd hynny, mae'r rhaglenni na newyddion dydy yn newid i hamsar bob hynna hyn. Mae'r rhaglen newyddion naw o BBC a beth hynny dyna. Ac Aled, os dwi'n iawn, wyt ti'n cofio y peth na. Dyna'r peth efo pethau fel ffilm, a dyna'n peth gorfforol, a dyna'n chi'n gallu cwgio mewn na jyst anfon pethau. A gen ti gofyn neud yr un math o beth, yn y gorffewin yn dod? Mi o'n i'n gwbl ddibynnol ar y dynion camera yma. Nid yn unig yn bobl oedd yn barod i fynd i bob man boed ar ben rhyw domen, neu ben rhyw wal i gael y shot ore, ond o'n nhw hefyd yrwyr Penigamp, ac mi oedd y ddyn yr enw Ken Davies yn y gorllewin, oedd yn gyrru Audi gwyn 4x4, ac wrth lwc oedd e'n nabod pob Clisman, a pob dyn tân yn yr ardal, a dwi'n cofio cael yng Nghymru fel gwyllt tuag at y trosglwyddydd ar ben Bryn Creseli, mwyn darlledu'r lluniau nôl. A mae bron y bod fel theatr o'r absurd nawr, meddwl chydig flynyddoedd wedyn, mae rhywun yn teimlo beth bynnag. A mae lluniau, dwi'n tynnu'r ffôn mas am hoced, tynnu rhyw chydig luniau, un glasgad o ryw fwtwn, ac maen nhw'n byw ar ysgrifennu chi gartre. Mae'r trawsnewidiad yna mewn, dim mwy yn y ddegawd neu ddau, wedi trawsnewid yn bildiad dwi'n hefyd. Wel, mi o'n i aros efo Aled, ac a dweud y gwir, aros efo llifogydd o'n rhai ar raddfa cwbl wahanol, ac mewn lle cwbl wahanol hefyd, ac os da chi'n cofio, wel erbyn hyn, da ni'n gyfarwydd iawn ag enwau stormydd yn dweud, mae'n enw ar bron bob storm. Ond dwi'n meddwl bod fi'n iawn, mae'r un enw falle, wneith Paul bron yma gofio,
ydy Katrina. Da chi'n cofio New Orleans, Louisiana ac yn y blaen, mi gath Aled i anfon yna. Fi'n credu un o'r rhesymau i gyd wedi wneud yn swydd yw bod ni wedi cael bod yn hynod o ffodus i gael profi bod yn dysgu hanes, i weld hanes yn cenedlu yn datblygu, a dyna bwrpas yr Archif mewn gwirionedd yw adlewyrchu hynny yn cenedligrwydd ni, ond bod yn dysg i rai o ddigwyddiadau mwyaf rhyfeddol hanesyddol yn hos ni, a dwi'n cofio hedfan i New Orleans, y Big Easy, fel oedd yn rhywbeth, wrth i Hurricane Katrina nesau. Dyma'r corregwynt cryfa i daro yr Unol Daleithiau erioed. Y trychineb naturiol gweitha i America ddiodde erioed. A glanio yna, o'n i'n hen gyfarwydd ag America erbyn hynny, mynd yna gyson ers dechrau'r 90au ar gyfer digwyddiadau a etholiadau. Chi'n cofio rhyw sandal yn ymwneud â Bill Clinton a Monica Lewinsky, rhywbeth am ffrog a sigar. Bys i yna hefyd pam oedd America ar ei gliniau. A ymosodiadau neu rhywun gyda'r dweud newydd ddigwydd, y Pentagon yn dal i losgi, felly o'n i wedi gweld America yn gallu ymdopi a rai o drychinebau mwyaf y cyfnod. Ond oedd y hyn nath yn haro i yn New Orleans yn rhywbeth cwbl wahanol. Cyrraedd yna, mae'n ddinas o filiwn a hanner o bobl. Ar y pryd yw 70% o bobl yn wyn, a 30% o bobl yn dod o gefndir Afro-Americanaidd. Nawr, fi gafel trybeith bod Katrina yn dod, bod Katrina yn storo na welwyd mo'i tebyg. Dyna sut o'n i wedi cyrraedd yna mewn pryd mewn gwirionedd. Ac oedd pawb bod a char neu ar gallu adael New Orleans wedi mynd. A pwy oedd ar ôl, oedd y clawd, yr anghennus a'r di. A beth weles i fanna New Orleans oedd hiliaeth ar raddfa nad o'n i'n ddisgwyl i weld yn yr America fodern. O'n i chydig bach mewn cariad falle ag America yn gweld y cyfan fel rhywle fel gwlad lle oedd unrhyw un yn gallu llwyddo beth bynnag oedd y cefndir chi. Oedd chi'n gallu dringo, dyna oedd y meddylfryd. Ond yn New Orleans byd hynny, doedd e ddim yn wir. Gyrru ar hyd y taleithiau enfawr yma, Louisiana, Mississippi, Alabama, 10 milltir i mewn i'r tir, dim byd o gwbl yn bodoli yna. Dim tŷ, dim garage, dim ffarm, dim enaid byw. Pawb i newid i dianc neu wedi marw. Ac mae methiant wlad sydd bod y wlad gryfa mwyaf cyfoethog yn y byd i ddelio gyda eithafiaeth yr hiliaeth yna, hanes o hiliaeth yn y Deep South, wedi aros gyda fi, oherwydd nid dylna fel mae America i fod. I ni'n gweld y Statue of Liberty, y Swyddon Efrog Newydd, sy'n gyfarwydd ar gerdd adnabyddus yma gan Emma Lazarus sy'n dweud rhywbeth ar hyd y llinellau allai gofio cyfieithu fe'n gywir. Rwch i ddich gwynedig y clawd a'ch torfeu sy'n awdu am hyddid, a dyna gwbl gwrthwyneb i beth oedd yn New Orleans. A George Bush, pwy wedi ymladd rhyfel yn erbyn tyfystiaeth yn hyn fel byd, wedi methu yn ei arfer i hynny. Oeddet ti'n gweld arwyddion yn ei ddiarna'r pwynt gyffredinol felly na dyna pwy o bobl ar ôl, ac yn amlwg oedden nhw wedi cael ei gadael ar ôl yn fwriadol wedi bron. Ond oeddet ti'n gweld enghreifftiau o'r hiliaeth o flaen dylygyd hefyd? Dwi'n cofio mynd o'r stadiwm yng nghanol downtown New Orleans, a dyna lle pobl i gael help. Ac oedd yr hiliaeth yn amrwd oherwydd mi oedd yr rai pobl gwyn, un o ffordd hewl, ac mi oedd yr fyddin, mi oedd yr awdurdod y pedwar yn gyd yn mynd i cyfeiriad i nhw. Ac wedyn, oedd yna bobl fi, oedd llawn dosod yn fwy anghennus, yn cael ei gwasgu mewn i'r stadiwm yma, ac oedd cael ei hofio. Dyn nhw ddim yn cael unrhyw fath o gymorth yn y byd. A fe oedd lot ohonyn nhw farw. O'r diwedd fe gafodd lot ohonyn nhw'n fynd ar fysiau o'r ardal, ond oedd yn drychinebus ac yn gwbl amrwd, yn diffyg awyd i helpu bobl yma.
Angharad wyt ti ti'n cyflwyno newyddion yn ôl yn newyddiadau hynny gan amlwg oes yna bob math o straeon oedd yn ymwneud â pethau ddigwyddiad. Yn y dyddiau ni, da ni wedi gweld straeon fel yr rhai am George Floyd. Wyt ti'n credu bod pethau wedi newid o ddifri o ran amheuaeth? Da ni'n licio meddwl i fod yn dydyn. Yr amheuaeth yn gyffredinol, beth yn gobeithio i fod nhw'n sicr, ond dwi'n meddwl bod y gair hiliaeth am hiliol hefyd. Oherwydd bod yr hiliaeth yma yn bodoli, dwi'n casau pan mae'r defnydd o gair hiliol yn cael ei ddefnyddio yn y man yn hwyr hefyd. Yn ddiweddar, cyn yr Eisteddfod yma, fe ddefnyddiwyd y gair hiliol yn erbyn yr Eisteddfod oherwydd ffrau yn y rheol iaith. Ac os oes yna rhywbeth yn y gysau i hynny, pan mae rheol iaith yr Eisteddfod yn rheol iawn, hynny yw, sy'n wedi bod y rheol iaith yr Eisteddfod, un iaith un wythnos yn yr Eisteddfod. A dwi'n meddwl bod can ddefnydd o'r gair hiliol yn gwanhau hiliaeth go iawn pan mae'n digwydd felly a bod rhaid i fod yn ofalus iawn o ddefnyddio. Ond mae'n amlwg ar yna be arosod efo chi o'r stori yna falle gymaint o cytuno o hiliaeth. Oherwydd, dwi'n meddwl bod ni'n cael camargraff yn aml iawn o allu America i ddatrys pob agwedd o fywyd. Dwi mor gyfarwydd a gyda'i teledu nhw anaml iawn i ni'n cael ochr negyddol America yn sgrinie, yn diwylliant oherwydd bod ni'n dilyn gymaint o'r hyn sy'n digwydd yn America gyntaf, bod yn ffasiwn, bod yn math o raglenni teledu, hyd yn oed yn gwleidyddiaeth chi. Os allwch chi roi o'r neithu am funud yr hyn ni wedi brofi yn America o dan gyfnod Trump, newyddion ffydd, newyddion ôl-wirionedd ac yn y blaen. Os ewn ni nôl i'r cyfnod yna, dwi'n meddwl bod dyna o'n arwydd y cad mawr Katrina, sy'n hwnt o'r ffaith i fod yn gymaint o ddigwyddiad lle gath mewn cynsawdd o'r amlwg a pwerau yna. Un peth nath e brofi hefyd gyda hen America hyll yna, hiliol, yn dal i bodoli. Fe ti'n effer nesaf fod rhyw fath o gwestiwn mewn cwrs tafarn. Pwy sy'n gallu meddwl pa stori oedd hwnna? Rwy'n sy'n mwntro. Ia, tasa chi wedi dod i Steddfod 2001 yn Unbeth, dwi'n am edrych bod ni'n arfer gofod wneud pethau felly, byddai'n bod ni'n gofod golchi'n traed oherwydd gwrthariad ennill y tynnos. Ond fel o'n i'n dweud bod Nia wedi bod yn llais i'r Gymru wledig, felly'n amlwg oedd hi wedi bod yn gwneud y stori yma. Mae'r llun fel yn digwydd yn dod o'r raglen nes i 5 mlynedd felly yn edrych yn ôl. Ond nes i nôl at yr un bobl ac oedd eich wedi i holi yn ystod y cyfnod i hun yn dod. Oes, yn ôl y dweud y gwir, i fis Chwefror 2001, yn cofio Instagra yn y swyddfa cael pwy alwad ffôn, un gan berson yn nabod yn y diwydiant samaeth, yn arall gan hyd neu fyddiadurwr yn dweud oeddwn wedi clywed bod yna achos o blwy'r traed ar gennar yn y Deirwen. A dyna chi ddechrau ar benod hunllefus, helbylus eithriadol, nid yn unig i'r diwydiant samaeth, ond i gefn Gwlad Cymru, i barlyswyd gefn Gwlad Cymru. A dwi wedi dewis y stori yma oherwydd doedd hi ddim stori cynnawd un dydd, doedd hi'n stori yn para wythnos na mis, ni baro am fisoedd ac yn wir am flynyddoedd oherwydd yr effaith ar economi cefn Gwlad yn ei cyfanrwydd. A 5 mlynedd wedi'r cyfnod yna, do'n i eisiau nôl i holi rhai o'r bobl oedd yn ganolog i'r stori yna. Dwi'n siŵr bod llawer o'ch chi'n cofio cyfnod pwy'r traed ar genna, yr ofn dychrynllyd lle oedd yr achos nesaf pwy yn wedi digwydd. Oedd pobl yn poeni bod yn pwy wedi bod yn gyfrifol am leddeunu'r pwy. Mi roedd yna rhai pobl yn aros ar ei ffermydd oherwydd bod nhw mor ofnus yn gwybod am deuluoedd ffarm gallwyd y plant adre o'r ysgol oherwydd y pryder mawr yma. Yr anwybodaeth mewn ffordd. Ac i gwneud yr adag yna dwi'n dweud anwybodaeth oherwydd unwaith eto doedd cyfryngau cymdeithasol ddim yn rhywbeth mawr ag hynny. Ond o bobl dwi'n cofio mynd yn ôl i'w holi oherwydd mae hon yn stori pobl go iawn. Y milfeddyg gan fuodd yr achos cyntaf pwy yn y Deirwen, dŵr o'r enw Mawr Evans, a dwi'n cofio fe'n dweud hyn,
Mi roedd yna hanner o hynna yn gobeithio, mae dim anghywir yn efo. Achos do'n i'n eisiau bod y cwy wedi cadarnhau yn Cymru. Ond na hanner arall yna'n gobeithio mae dim yn gywir. Achos unwaith oedd o wedi codi y pryder bod yna achos, mi roedd yr awdurdodau i gyd wrth gwrs yn cysylltiad oedd angen gwneud yr holl brofion yma. Y ffarmwr cyntaf yn Cymru gafodd y clwyd, un o'r enw Alun Roberts, ffarm Botlaw, Llanfaniol, Gerediirwen, 300 o wartheg godro gan efo cannoedd o ddefaid. A mi fydd rhaid iddo fo wrth gwrs ddifa y cyfan. A hyn oedd o'n i ddeud wrth edrych yn ôl bod o'n teimlo rhyw bwysa arno fo i ddifa, oherwydd doedd o ddim eisiau bod yn gyfrifol am ledaenu'r clwyd. A dwi'n cofio gofyn efo mi mewn lot o feirniadu ar y pryd ynglyn â'r ffaith bod ffermwyr yn cael ei amdal, oedd mewn ffermwyr yn cael ei amdal am y cylliddion. Roedd o'n dweud, wel, mae di cymryd oes o lafur i mi fapu'r anifeiliaid yma. Roedd o'n gweld oes o lafur yn mynd yn llwch dros nos. Felly bod chi'n cofio y cymyla yma o fwg, o'r holl dana yma a hyd a lle cefn gwlad. A chai o blio y mwg yna. Oedd y cymyla mwg fel rhyw gynfas yn doedd dros cefn gwlad Cymru. A mae'r llun yma y di-heintydd, arogl di-heintydd, oedd ati di wedi gorfod hyd ar feisydd sioia yma i rwan, mae dyma chi fatia di-heintio, ei steddfodan i gorffennol, mae yna fatia di-heintio mwyn edrych siŵr bod y clwyd yn cael ei ledaenu. Felly, ydych chi'n cofio'r delwedd yna, fel newyddiadurwyr oedd yn gorfod cario can o di-heintydd y mwt y car, oherwydd fel darlledwyr, oedd y BBC yn gorfod bod yn gyfrifol ac eisiau sicrhau bod ni oedd yn teithio i'n cael o wlad i'r llall ddim yn lledaenu'r clwyd. Ga i ofyn un beth, yn ti'n fer ffarm, o ti hefyd fod yn oherbydd i ddier. Oedd ti'n gallu cadw'r ddau beth ar wahân yn y cyfnod yna? Mae'n greiddiol ydy i fod yn newyddiadurwr i fod yn ddi-dieg ac i geisio adrodd ar y ffeithiau. A dwi'n gobeithio yn arwm wedi wedi llwyddo i wneud hynny. Ond bydda dweud bod rhywun ddim wedi cael ei ffeithio dwi'n sori, os ydyn ni'n dweud cywyd dwi'n gynnod o bobl arall. Ac roedd gweld rhai o'r bobl yma yn diodda yn ffeithio, mae dwi yn cofio sydd ddim yn rhagorofiad penodol mae da ni'n cyfeirio ato fo. Dwi'n cofio mynd i weld y teulu nodau sydd Geredlaethol yn y Llanfaniol, oedd wedi gorfod difa anifeiliaid oherwydd bod ganddyn nhw ddim digon o dir porig o ffermwyr yn cael symud anifeiliaid ar y pryd, neu roedd yna waharddiad ar symud. Ac felly, os nad oedd ganddo chi digon o dir, neu roeddech chi'n gorfod gwneud cais i gael bres o gynllun lles mewn byr yma. A dwi'n cofio'r ffarm yma yn deitha mi roedd nhw ddewis i ddifaid wartheg godro neu y defaid. A penderfynu difa'r defaid oherwydd bod nhw'n llai o werth a mynd yna i holi y fam a'r tad a'r ferch wedi rhoi llun ar y cabinet y gegin a wedi sgwennu y gair murderers ar y llun, a llun o'r rwy'n llwad. A dwi'n dal, gyda'i weld yn hyn yn ista yn y gegin rwan, a dwi'n gweld y llun yn fan'na. Felly, stori, ia, dwi'n gobeithio mae wedi llwyddo i'w hadrodd i'n ddi-dieg, ond mi oedd yn stori fawr ac yn stori nad effeithio ar gymunedau cyfan ar y pryd. A dwi'n siŵr os ydych chi yn gweld rhai o'r clipiau newyddion o'r cyfnod, fes yna un gwleidydd ddoth i'r amlwg ac efallai, mae dyna pam ddoth o'n brifwynidog, ond os ydych chi'n cofio, y pwynt traed ar gennau oedd awr fawr Carwyn Jones, felly os ewch chi nôl i'r clipiau, mi fyddwch chi'n... Ia, yn sicr, a dwi'n meddwl bod oedd Carwyn Jones yn hun yn cytuno, mae dyma lle nath o i farc fel gwleidydd. Be mae rhaid i ni gofio, da ni wedi 2001, oedd mi roedd datganoli wedi digwydd, mi roedd amaethyddiaeth wedi datganoli, ond doedd yr holl bwera dros iechyd anifeiliaid ddim wedi datganoli. Felly mi roedd y cadwyn o wneud penderfyniadau yn gallu bod yn lladdurus ac ar ddim yr un pethau. Dwi'n gweld y blind oedd ddim yn llywyd yn defnyddio'r Cymru ar y pryd, diolch byth fydda fo. Mae'n ei roi gorau i'r swydd honno. Yn gorfod del wrth gwrs efo Carwyn Jones fel y gweinidog materion gwledig yng Nghaerdydd, ond hefyd yn gorfod mynd i Lundan lle roedd y gweinidogion amaeth
San Steffan yn Fano. Felly, o ran gwleidyddiaeth yng Nghymru, mi roedd yn gyfnod allweddol. Erbyn hyn, mae'r gwerau iechyd anifeiliaid yna i gyd wedi datganoli. Felly, stori yn berthnasol o ran y diwydiant amaeth, o ran economig yn gwlad, o ran y diwydiant twristiaeth, i geilwyd llwybra cyhoeddus yn llwyr, ond hefyd o ran y byd gwleidyddol yng Nghymru hefyd, oherwydd newidio'r pethau yn llwyr wedi'r hwyr. Wel, mae'r digwyddiadau yma hyd yn hyn wedi bod yn rhai sy'n i ryw raddau beth yna falle rhaid o gennyf yn gymryd, ond i raddau sy'n hwnt i reolaeth pobl. Ond mae'r digwyddiad nesaf yn un sicr oedd yn ymwneud â'r pobl a'r diffyg reolaeth, diffyg gonestrwydd bob math o bethau. Oedd Angharad Mawr yn gweithio i dechrau shifft yn gyflwynydd newyddion ar y diwrnod arbennig yma. Unwaith eto mewn weithio llun ddeithaf yn syth be oedd o'n ei geith Angharad ei 5 miliwn oedd yr amgylchiadau sydd wedi dod fewn, sydd wedi dechrau y shifft a beth sy'n digwydd. Wel, Trychineb Hillsborough, dyna'r llun wrth gwrs yn cyfer, Pymthegfed o Ebrill 1989. Ac gêm ffydd-ddynol, cwpan yr FA yn Lerpwl yn erbyn Nottingham Forest, kick-off 3 o gloch. Nawr, fe ddigwyddodd Trychineb yn fuan iawn ar ôl i'r gêm ddechrau. Ac oedd hi'n amlwg yn siŵr bod hi 5 munud 10 wedyn bod yna Trychineb enfawr yn digwydd yn hyn. Nawr, fi wedi gwneud yn news flash. Mae news flash yn rhywbeth sy'n, fel jyst, mae'n perthyn oes o'r blaen, achos nawr mae gen i newyddion 4 awr ar 20, ydych chi'n cael news flash. Ond be oedd news flash? Oedd pan oedd cyflwynydd newyddion yn darlledu rhwng rhaglenni yn annisgwyl yn gweud dyma news flash, mae Trychineb wedi digwydd mewn gêm droi. I fi aros, oedd y news flash yn digwydd mewn cwpwr i bob pwrpas, oedd y studio yn un cwpwr bach, gyda'r un desfa, un gader, oedd y drws fanna, a wedyn ar y fest oedd yna monitor, ac oedd ffiniau Hillsborough yn mewn yn fyw tuag ata i. O'n i'n gweld lle i gyd yn dod mewn, tra bod fi'n aros 50 munud i'r rhaglen oedd yn darlledu ar y pryd i orffen i fi gael darlledu. A mae byth yn hofio'r stori hon, achos dyma y ffiniau mwyaf erchyll i fi weld erioed. Ac ar ôl gweld 2-3 munud ohonyn nhw, gorfod chi droi oddi ar y sgrin er mwyn gallu canolbwyntio ar darlledu y stori hon. Achos be oedd rhywun yn gweld o flaen i lyged mewn gwirionedd oedd pobl yn colli bywydau. Achos dyna oedd y ffiniau dwi'n dod mewn, sy'n y math o luniau bysau byth wedi cael ei darlledu wedyn. Achos bod nhw'n mor erchyll. Ie, i'n edrych glir efo hynna, Angharad. Beth sy'n edrych, da ni'n gweld syniad ar y diwedd sydd wedi golygu ac yn y blaen yma hanner gweitha, maen nhw'n mynd. Ond oedd ti'n gweld bob peth a diffiniad mewn ffordd? O, a hynny yw, chi'n gweld y llun fyna, mae'r camera fan hyn, ond o'n i'n gweld y lluniau hefyd, lle oedd y camera, oedd y shot dipyn nes at y sound fyna. Felly o'n i'n gweld wynebu'r bobl yma oedd yn dioddef yma iddyn nhw o diod. Y Trychineb chwaraeon weitha erioed o ran faint o bobl sydd wedi cael ei lladd hyd yma yn Mhrydain. 97 o bobl, 94 ar y diwrnod, oedd 1 rhyw 2 neu 3 diwrnod wedyn, oedd mae'n arall o'i 2 flynedd wedyn. Mae stori Hillsborough yn un sy'n para tan heddi mewn gwirionedd. A 2 flynedd yn ôl, yn 2021, i farw 1 dyn o achos y Trychineb ac fe gyfarnwyd i fod hefyd wedi cael ei ladd yn angyfreithlon bod cymaint o blynyddoedd wedi mynd heibio oherwydd yr anafiadau difrifol wedi cael ar y pryd. Oedd 700 o bobl wedi cael anafiadau. A wrth gwrs, pan ddath yr ymchwiliad cyntaf, ar achos cyntaf, fe gyfarnwyd mai marwolaethau Trydamwen o'r rhain. Ond wrth gwrs, fe gafwyd 2 achos arall, ac yn y pen draw fe gyfarnwyd mai lladd anghyfreithlon o'r achos Hillsborough, gyda'r Plismyn, pobl tân, ambulance hefyd, wedi bod ar fai bod cymaint o bobl wedi cael ei lladd. Ac yn ddiweddar iawn, fe nath Jacob Rees-Mogg, gyda hwnnw ddim yn enw i gysylltu'n aml iawn gyda cyfiawndera mawr,
as yn ni'n dweud, ond nath e weid mai dyma'r anghyfiawnder mwyaf yn hanes heddlu Prydain, be ddigwyddodd yn Hillsborough diwrnod hwnnw. O'r 97 sydd wedi marw, oedd yr iena'n 10 oed, oedd yr hynna yn 65 oed, a'r plwtyn bach 10 oed, oedd ganddo fe gefnder 8 oed, a iawn fe oedd Stephen Gerrard, dath wedyn yn gapten tîm Lerpwl. Wrth gwrs, ac oedd fe'n dweud bod e wedi cael ei ysbrydoli gan farwolaeth i gefnder i fod y gorau gato fe chwarae 10 oed, fel bod e'n cael chwarae i Lerpwl. Ac wrth gwrs, ni gyd yn gwybod y straeon hefyd o ran beth mae pobl Lerpwl hyd heddi ddim yn brynu y sen. Cael Mackenzie oedd golygydd y sen ar y pryd wedi ymddiheurio erbyn hyn am fod y papur yn wath na ddim rhywun arall oedd wedi derbyn straeon cywiddo yr heddlu ar y pryd am be oedd y fans yn neud pan o'n nhw'n gorau gas yn helpu y cyfnodwyr eraill. Mae'r syniau oedd ti'n weld yn mynd â ni yn syth at y stori nesaf gan Aled. Oedd yn harad yn gweld y syniau yn dod i mewn, ond wyt ti wedi bod mewn un sefyllfa o ddiall oedd ti yn gweld y syniau yn cael ei ffilmio oedd ti'n ar y pryd, felly Rwanda. Ie, mae'r llun yma o wersyll ffordd-gyrried filiwn a hanner o bobl just ar ffin Rwanda a Zaire fel oedd y bryd hynny, gwirionedd y Congo erbyn hyn, yn dyddio nôl i 1994. O'n i'n ei damed y wyfyddiad ar y ffordd lan yn y car heddi. Mae ddech chi wedi yn amser cwmpi gyrru i Gyrdydd lan fan hyn. O'n i'n meddwl, wel, rwy'n stori'r dydd ar gyfer talent, 300 o straeon y flwyddyn, 34 o flynyddoedd, dyna 10,000 o straeon. So sut dwi'n dewis tair stori o'r archif yma i adrodd amdano nhw? Ac yna un wastad ar ben y hesed. Ond mae'n cael effaith yna drwy'r amser, oherwydd dwi'n methu camu nôl yn dwyweisi. Mae emosiwn hwn dal dydi, dwi gyda pryder yn wedi, oherwydd i chi'n gweld, o'ch chi wedi gweld y llun lafiad o wedi digwydd, y Hutu a'r Tutsi yn ymwneud yn erbyn ei gilydd. Ac oedd hwnnw'n digon erchyll oherwydd roedd cyn cifw ar y ffin yn llon cyrffed wedi chwyddo, wedi bod yn y dŵr ers dyddiau o'r wythnosau. Ac wedyn, oedd y don yna ddynoliaeth yn diolch o Rwanda dros y ffin i ardal o'r enw dros gynyddoedd Lychan. Ac os chi wedi gweld y ffilm Sigourney Weaver, y gwryledd yn ymwys, dyna'r union ardal. A oedd y ddeir yn chi galed i grafu lloled, oedd y ddeir yn chi galed i grafu bebi, chi'n sôn am dyfu cnydau ac yn gwybod. Felly, roedd cholera, typhus yn temp, ac oedd na neb yna helpu. Elusennau wedi dod o glas, oedd Oxfam, Oxfam Cymru, Medicine Sans Frontier, ac o'n i yn canol y bobl yma yn gweld y dioddefaint, ac oedd yn nes i daro arno fe gynnau bod ti dal yn gallu aroglu'r lle, a dwi dal yn gallu aroglu'r lle yma. Dwi'n sefyll yn y gawod weithiau gyda'r ôl lle, dyna'r gweithio'n dod nôl ato, oherwydd mae rhywle yn y ffoenau. A mae yna ddelweddau serio'r coch chi hefyd, sef dwi'n cofio gael plant bach yn cario llestri, unrhyw fath o lester, hen botel blastig, bwced, be bynnag, ond nhw'n gorfod cerdded yn 10 milltir i lun cifw i gael dŵr. A dyna fi gorchwyn nhw am y dydd. Ac o'n nhw'n eistedd weithiau yn y ffordd, ac chi ddim yn gwybod os o'n nhw'n eistedd i ymlacio, i gael saib, mi'n gorfod i farw. Wedyn, dwi'n cofio gweld lori'n dod gyda India corn ar y coesyn, ac o fewn 2 funud, roedd na dorfanferth y gylch y lori yma, ac wedi dechrau bwyta'r cyfan, wedi bwyta'r India corn i ddechrau, wedyn y dau, wedyn y coesyn. A pan mae dawon ni, oherwydd wedi sydyn iawn, oedd yn hynod beryglus yna, mi oedden nhw'n bwyta'r gleifiau'r pryd. Ac wedyn mynd i ysbyty y maes, ac wedi mynd ar ryw saff gefen o hanfodion meddygol gyda ni fel byddech chi i le fel yna. A roedd wedi fwy o adnoddau meddygol yn y saff ar yng nghefni, nag oedd gan yr ysbyty y maes.
Ac o'ch chi'n teimlo ryw ddiymardether rhyfeddol, yr ysfaddynol o gyfannu'r offer yma, gan wybod, os o'ch chi'n gwneud hynny, o'ch chi'n peryglu'ch bywyd eich hunan, yn peryglu bywyd y dyn camera, a fwy na thebyg hefyd yn golygu na fyddwch chi byth yn gweld golau dydd eto, ac y stori ddim yn cael ei darlledu. Ac i chi'n cwestiynu yn y fath sefyllfa yna, beth yw pwrpas newyddiadurau? Beth yw pwrpas bod fel hyn, lle mae meddygol yn treul ei gorau yma, elusennau yn treul ei gorau, beth ar y ddaear dwi'n gyfrannu fel ar-solwr, fel rhywun sydd yna i wylio'r dioddefaint yn oer? A'r unig fantes o dod nôl a gweld beth gyfrannu o pobl Cymru. Ac fe enwyd dwy oren. Adnoddau o bob math tebyg, dibedwr, bwyd, llety ac yn y blaen. Ac wedyn chi'n cael rhyw fath o ymdeimlad o, wel, mae'n bosib bod i wedi gwybod nhw. Be am y ddwy yn achithad, y ffordd â chi yn dod trwy hynna'r meddwl, beth dwi'n meddwl, oedd ti wedi bod yn adrodd ar gwyllad ar genner, ar raddfa wahanol, oedd ti'n gweld bobl, oedd ti'n siŵr o fod yn nabod llawer ohonyn nhw, a'i bywoliaeth nhw wedi mynd. Be oedd rôl newyddiadurwr? Rôl newyddiadurwr ydy adlewyrchu ar yr hyn sydd yn digwydd, ond hefyd ceisio rhoi llais i bobl mewn gwirionedd ydy ond, fel mae Aled yn amlwg bod y stori yna wedi ffeithio arna chi o'r galon, a mae yna rhai pobl da chi'n cyfarfod yn ystod eich gyrfa yn rhif y cannoedd o bobl yn siŵr mae Aled a finna gan Harad wedi holi sydd yn aros efo chi mi ddwni ac sy'n o'n straeon fi'n i man sydd wedi cael fath ar effaith fwyaf arna i. A man eich cael chi yn fanna serch y ffaith bod y ddelwedd bod newyddiadurwyr yn rhyw bobl galad, diegwyddor, fydda rhai yn dweud, ac yn di gyd yn deimlad. Fedrwch chi ddim bod yn gwbl galad felly drwy'r amser, mae'n ystyrian sydd yn ffeithio arna chi. A dwi'n meddwl bod chi angen y cyd yn deimlad yna, bod chi angen y pobl i'n ymwiliad yna chi, mwyn adrodd ystyrian nhw, mwyn cael y stori yna allan o'r galon o'r enau yna. Dyna beth sy'n meddwl. Ie, wrth gwrs, yn rhywun sy'n gweithio newyddion, nid bod fi wedi bod fel Nia a Aled allan y math o bethau yn gweld pethefnadu fel ti wedi gwneud, yn hyd yn oed fel darllenwyr newyddion hefyd yn gweld chi a Archif yn dod mewn, yn rôl ni bod yn broffesiynol. Ac i fod yn ddi-emosiwn hefyd, achos mae pobl adre sy'n chwilio chi eisiau cael y stori. Dwi'n eisiau gwybod sut chi'n teimlo'n mynd o'r gwaith. A o weld y ffilmiau mae pobl yn ei gweld mewn stafell newyddion, y rai sydd ddim yn cyrraedd y sgrin, hyd yn oed y rai sy'n gweithio yn ei newyddion, fatha torri y ffilmiau gati, neu yn y fan ar lle. Dwi'n meddwl mae'r emosiwn mwyaf, mae'n siŵr gen i ar y pryd, yw trosglwyddo'r stori. A dyna pam ambell oedd hefyd mewn stafell newyddion. Mae'n hymor tywys iawn, yn gyda. Ac mae'n ffordd hefyd dwi'n meddwl yn ymdopi gyda pethau'r mae rai newyddion yn gweld. Nawn ni aros Aled o Sawni efo trychineb arall. Ac oedd yn agos at y tŷ mewn ffordd wahanol yma oedd Rwanda ymhell i ffwrdd ond bod ti wedi mynd yno. Ond dwi'n cofio, o'n i'n gweithio ar golwg ar y pryd pan ddigwyddodd damwain y gleision, ydych chi'n cofio'r damwain yn y Pwllglo yn Hwng Tawe. Y damwain ola dwi'n meddwl, oedd bas mewn Pwllglo yn Ne Cymru. Ac oedd hi'n mynd â chi nôl i'r hen ddyddiad pan oedd yna y damweiniau yma'n digwydd. Ac oedd ti wedi mynd yno, ond wrth gwrs oedd gen ti reswm arbennig pam oedd y stori yna yn golygu rhywbeth o ti. Fi'n ei gywiro ti'n ymwneud yn y mywyd. Fe ges i magu fewn cymuned lofal yn ystyr bod yn faid ar ci wedi tîlo 40 mlynedd yr un fel colliers yn Hwng Tawe. A oherwydd fel mae'r heinen lo yn symud yn y ddeiar,
wyt ti'n cael pwll glo fel arfer yn y dwyrain, lle mae'r fas lo yn dod yn, wyt ti'n cael glo bryd, lle mae'r glo yn brido i'r wyneb, ac wedyn glo yn y canol, wyt ti'n cael glofa neu gwaith glo, hynny, lle mae'r glowyr yn mynd mewn ochr y mynydd i glofio. So dwi'n maddau hwnna i fi, oherwydd mi oedd yr amgylchadau'n bwysig. Roedden nhw wedi mynd mewn i ochr y mynydd i glofio. Ac mi oedd amodau y gwaith glo yma yn hollol gyntefig. Mi oedd yn Victorianedd. Ac roedd rhyw 7 o lowyr i gyd yn gweithio yna. Fe roedd y cydd ifanc yn syth bin, rheolwr y lofa yn llwyddo ddianc trwy dihangfa cefn, ac yna fe gafodd 4 o lowyr i dal yn y llif o ddŵr yma, yn llithro o'r hen lofa, drwy lle ni wedi clofio a mas o'r mynydd. A dwi'n sefyll fan'na wrth y fynedfa i'r lofa. A'r corff cyntaf iddyn nhw ddarganfod oedd corff Gary Jenkins, oedd yn 19 mlwydd oed. O'n i ryw chydig bach yn hyn, ryw 41 ar y pryd. A o dipyn i beth, mi ddes i nabod teulu Gary, Anna Malcolm Jenkins, a fel tythau ni am dod i nabod pobl dros gyfnod o flynyddau. Yn wahanol i stori fel goma chi, hedfan yna chi'n treulio wrthnos neu gyfnod yna, hedfan mas a chi'n treulio anghofio am y peth. I chi weithio, perthynas gyda'r bobl yma, chi'n dod i nabod nhw, falle ddim fel ffrindiau, ond fel cydnabod, ac elfen bwysig o'r newyddiaduraeth i eich bod chi yn adlewyrchu i poenau nhw, ac yn dod yn llais iddyn nhw hefyd, oherwydd roedd rhain yn bobl weithgar o ddosbarth gweithiol yn Hwnt Tawe. O ddim mewn unrhyw ffordd yn dymuno unrhyw fath o gyhoeddusrwydd. Roedden nhw'n deheu am fynd nôl i bywyd bacteriol nhw un diwrnod cyn trychinau y gleision. A dyna ges i gan Anna Malcolm ar hyd y degau, oedd mae'n teulu yn bwysig, a dyna ni'n dymuno 12 yn ôl. Beth bynnag, ar hyd yr achosion llys, ar hyd yr ymchwiliadau, o'n i'n troi at Anna Malcolm a o'n i'n wastad yn cael y coeso penna i ddod yna i agor i stori. Sut oedd i barn nhw'n bwysig ar y hyn oedd wedi digwydd. Oedd Malcolm i hunan wedi bod yn lor, oedd e'n hen gyfarwydd ar amodau. Oedd e hefyd yn ymwybodol o'r pethau na ddylid bod wedi cael ei gwneud, na ddylid bod wedi cael ei dweud yn yr achos llys, ac roedd hynny'n dan ar ei dronau. Ac dwi'n cofio mynd i weld y teulu, oedden nhw, Malcolm dod i gwrddau ar ben yr hewl yn cael mwgyn, yn rhywbeth o gwersawu fi, yn swyddogol i'r tŷ. Ac un tro mynd i'r tŷ, ac oedd e ddim yna. A yn bythefnos cynt, oedd wedi mynd i lan beth Gary Jenkins i gael mwgyn gyda'r mab, oedd wedi newid olwyn y carfan a di marw yn anodd lle. Felly oedd trychineb y gleision yn para flynyddoedd wedyn. A ges i awr ffôn rhyw 3 mis yn ôl, oedd Ann wedi marw hefyd, ac yn dod ddim yn syni fi o gwbl oherwydd oedd Ann wedi torri chalon ar y diwrnod yna yn 2011. Ac oedd sgil-effaith y gleision yn cael pennod hynod o drist yn niwyddiant glo carreg Cymru mewn gwirionedd, oherwydd mae'r clodi'n dal yna. Mi roedd cyfoeth yr holl lofeydd ddim wedi dod i'r cymunedau, a mae'r ffaith bod rhywun yn gallu marw yn y fath amgylchiadau yna, 39 mlwydd oed, yn 2011, yr adlewyrchiad trist o'n cenedlaethol. Oedd y ti ar un oed a Gary Jenkins, wan angharad oedd y ti ar un oed ar dywysoges Diana, ac oedd ti'n gweithio yn y stafell newyddion pan ddoth y stori trwodd bod eitha wedi marw. Bydd chydig bach o beth sy'n digwydd mewn y stafell newyddion pan yna rhywbeth o'r maint yna'n digwydd, oedd yn cael ei ystyried yn stori fawr ar lefel Brydeinig beth yna. Wel, dwi'n meddwl bod stori Diana wedi bod yn stori fawr ar lefel byd-eang ar y pryd. Mae'n un o'r straeon yn ei dynol mae pawb yn cofio. Beth bynnag fan chi'n y teulu yn unol â Diana, mae'n un o'r straeon yna mae pawb yn cofio ble oedden nhw ar y diwrnod hwnnw. Nawr, fel mae'n digwydd,
O'n i ddim yn gweithio yn y stafell newyddion ar y diwrnod y bu farw. Oedd hi'n bore dy Sul, pan gaethon ni glywed, a dim ond i 5 munud cyn y cyfarfod yma nes i weld y llun yma tro gynta. Felly mae hwn yn ystod yr wythnos. O'n i wedi gwybod yn Lerpwl, achos o'n i'n rhedeg ar y pryd, o'n i'n cynrychioli Prydain mewn ras hanner marathon, a doedd hi'n Prydain yn erbyn Rwsia. Nes i ennill y ras yn 75 munud, a dwi'n meddwl bod yn sioc o glywed cwpl oriau yn hyn, bod Diana, wedi marw, wedi gwneud I fi redeg yn gymryd yn y lwybr sy'n fydd ers hynny, achos sioc oedd yn 16 oed, oedd 2 mis yn iawn o fi. Ac oedd hi'n sioc I bawb, achos fel arfer gyda teulu brenhinol, mae'r obits yma wedi cael I ffilmio, maen nhw mewn storfa, maen nhw'n barod I fynd. Byddwn ni'n gweud o leia 20 mlynedd cyn marwolaeth I Caeredin a Frenhines, gyda'r obits yn barod, a wedyn maen nhw'n cael ei newid bob yn hyn, falle bod Sais newydd yn cael ei roi ar nhw, falle bod rhywun sy'n cymryd rhan wedi marw cyn y person pwysig, felly mae rhywun falle'n cael ei tynnu mas. Ond gyda Diana, wrth gwrs, doedd dim o hynny wedi digwydd, achos dim ond 36 oed oedd hi. Ond yn ystod yr wythnos hwnnw, beth oedd yn wirioneddol ddiddorol o fel oedd y stori'n datblygu. Nid dim ond marwolaeth Diana oedd y stori nawr, ond y mater y teulu yw marwolaeth hi. Ac fe ddigwyddodd ddigwyddiad I farw Awst 31 1997. Oedd Tony Blair wedi cael ei ethol yn brifweinidog am y tro cyntaf ers tua 4 mis. Oedd e'n brifweinidog newydd. Fe daeth e mas yn neud yr arall honno pan alwodd Diana yn The People's Princess. Mae wedi cael ei gael yn People's Princess ers hynny. Tony Blair, fel oedd y teulu brenhinol yn gwrthod erbyn bod rhaid iddyn nhw newid protocol brenhinol er mwyn delio gyda'r farwolaeth yma, oedd safbwynt y wlad gyda nhw yn gosl, a wedyn wrth gwrs oedd Tony Blair yn cael ei ddyrchafu nawr yn fod yr un oedd wedi llwyddo I ddal emosiwn y bobl. Wedyn wrth gwrs, fel eiddo Tony Blair yn y diwedd, I berswado'r teulu brenhinol, y Frenhines a dwi'n credu'n bod rhaid iddyn nhw gyflawr I Lundain I gwrdd â'r bobl. Doedd dim y banner yn hedfan hanner mas dros Buckingham Palace, achos oedd Diana ddim bellach yn rhan o'r teulu brenhinol. Ti'n warthus mewn gwirionedd pan ydych chi'n meddwl am y peth. A fe sylweddolwyd bod rhaid iddyn nhw newid I ffyrdd mwyn cyfateb ag emosiwn y pobl Prydain. Ac wrth gwrs yr emosiwn hwnnw hefyd yn rhywbeth nad oedd wedi cael ei weld erioed o'r blaen, sef y ffefen cyhoeddus. Yr holl flodau yna yn cael ei gosod o'n i'n digwydd bod yn y Llundain yn diwrnod yr wythnos honno, a ges I tu fas I Cefn Gynhalaeth I weld y blodau. Ac oedd gwynt y lilies yn awyr yn rhywbeth na I ddim yn hofio. A milodd ar filodd y bobl yn teithio I Lundain yn mwyn cael gosod torchau blodau. A cymaint o bethau wedi newid mewn gwirionedd yn y cyfnod hwnnw. A wrth gwrs mewn stafell newyddion, wel, o'n i'n siarad mas o'r blaen yn y garafan, fel mae rwy'n ei wneud, os oes y wyn yn ôl, sy'n sôn o'r Garthydd Lloyd Lewis, oedd yn gweithio yn BBC ym Mangor ar y pryd, ac oedd e'n dweud o'r ein cofio'r cyfnod, oedd bod wedi mynd mewn i'r gwaith ar y bore dy Sul, a bod wedi mynd I gadael am 7 cyfnod. A fel na oedd hi, a nid dim ond o'ch y stori Diana, ond achos y stori'r teulu brenhinol a'r holl emosiwn cyhoeddus yn ei digwydd yn y pryd hefyd. Ond I hefyd, o'n i'n teithio lot ar y pryd, mae rhaid i'n digwydd bod yn Hynarfon, a wedi gyfnod rhaid a'r holl flodau tu fas I desert Hynarfon hefyd. Felly oedd yn digwyddiad dwi'n meddwl, mae pawb yn cofio ble o'n nhw, ond oedd yn digwyddiad hefyd sydd wedi newid cymaint o bethau am agweddau cyhoeddus yn ymwneud â galaru, a'r agweddau hynny wedi newid sydd hefyd. Na ti'n o'r ddau arall yna chi fod y rhan mewn ei gwahebu ynglyn â yr canlyniadau I farwolaeth Diana? Wel, dwi'n mewn hyfyl y beth ydych chi'n cofio'r goment, chi'n cofio'r un o'r Johnny, mewn pa beth oedd ni digwyddiad teuluol. A yn y dyddiau hynny, mae'r un pethau gyrru'r mas lle ddechreuol i'r sgwrs. O'n i'n cael ei pager ar y pryd. Dwi'n cofio fel y bocsys bach yna. Oedd dy fi'n cland. O'n i'n bwysig, o'n i
ddim yn cael jyst yr rhydd, ond i'n cael y neges oedd yn dod lan. Ac o'n i yn y gwely ar ddiwedd y parti i ddau gloch o bore, ac yn sydyn reit o gwmpas hanner i 3 cyfer y gloch, ac yn peidio yn dwyn. Ac o'n i'n dechrau meddwl bod y batri wedi mynd o'i le. A pwy oedd e am trial Gibson yn tref hegafel ar yna i drial cael fi fynd i Baris, ac yn llythrenol yr unig peth a gofio'n Garfield fan'na, mynd i'r gwaith a ddim yn adre am sicr 10 diwrnod. A mae y gweddill yn hanes i'n siŵr, ond mi oedd y ddigwyddiad lle ni gyd i cofio lle o'n ni. A sy'n y pethau, a'r pethau ychwanegol yna mae rhywun yn cofio, wrth gwrs, oedd y ffaith bod oedd y dyn oedd yn gwarchod Diana a Dodi yn Gymro, ac wedyn oedd yna elfennau o'r stori yn dod oedd yn golygu bod yna falle mwy o ddiddordeb gan Gymru yn fi am wahanol reswm. Wel, chi wedi casglu mae newid agweddau, newid technoleg, y pethau yna gyd yn rhan o'r stori yma. Ni bownd o fod mewn byd fel newyddion lle mae pethau yn ddihanfod yn newid yn gyflym. A un o'r pethau sydd wedi newid yn sicr ydy'r ffordd ydym ni'n trafod pethau dwys iawn, pethau anodd iawn. Lle falle nad oedden ni'n gallu gwneud yn hyn. So ni ges i brofiad o hynny. Y tro ma ni efo un adroddiad newyddion, ond fel mae rwy'n weithiau'n gwneud rhaglen sy'n cymryd wythnosau misoedd o waith. Ac efo clefyd sydd bellach wedi dod yn un cyfarwydd i ni oherwydd y coeddusrwydd mae wedi cael, sef clefyd Motaneuron, ond mi nes i wneud rhaglen yn eitha cynnar ynglyn â hynny. Ie, da ni'n mynd yn ôl ddim yn bell ofnadwy i 2012, ac yn bellach iawn, doedd na ddim i'w lawr y sôn am glefyd Motaneuron yn gwneud hynny. Erbyn hyn yn sgil rhai o bobl chwaraeon gweithio bod o'ch i wir na bod o'n llafar mwy amlwg. Ond ar y pryd, hanes Gwenda Owen o Ruthin gafodd ddiagnosis o Motaneuron. Yn aml bod rhywbeth o'i le yn mynd at ynefydd ac yn anffodus yn darganfod mae dyna bod y clefyd yn bod yn. Ac yn cytuno i ni i dilyn i bob pwrpas am 6 mis oedd yn golygu mynd yna weddol pysgol i'w holi hi. A hefyd, mi roedd hitha hefyd, a efo Gymro'r Sir John i gwrdd fan hyn, yn recordio botiau hun hefyd, ac felly mi roedd o'n ddarlun o'i sefyllfa hi dros gyfnod o fisoedd. A da ni'n gwybod, does na ddim gwella i gyflwr Motaneuron, yn gyflwr sy'n golygu bod eich cyhyrra chi yn gwanio yn raddol, ond mae'r meddwl yn dal yn iawn mewn glefyd eithriadol o gyraelon. A mae rhywun yn cofio lot o bethau am wneud y rhaglen yna. Gomistrwydd Gwynda oedd yn fodlon trafod, oedd yn gwybod os yn mynd i farw. Roedd hynna'n beth mawr i gydnabod i rywun, roedd ni'n nabod dim ar Gwynda cyn i gael croeso anhygoel yn cartref. Y ffaith bod ti mor agorad pan oedd ni'n gwybod bod ti wedi cael y clefyd yma. Mi roedd yn dweud bod ti eisiau yn meddwl am y diwad. A dwi'n dal i gofio y cyfweliadau o'n i'n gwneud yn y cartref hefo hi, lle roedd yn dweud mae gen i'r hawl i fyw. Mae gen i'r hawl i ddewis peidio byw. Dyna chi 2 frawddeg sydd wedi aros yn y co hefo fi am i allai weld Gwynda yn ei dweud i rwan. Oherwydd mi roedd hi'n credu bod angen newid yn y ddeddf i roi hawl i bobl fatha hi gael y dewis i benderfynu. Chyfod, da ni'n clywed am bobl yn mynd i picnics ac yn y blaen, cynnig yn y Swistir, na chi ddim wneud hynny. Ond o'n rhywbeth oedd hi'n bobl yn drafod yn gwbl agorad ac yn gwbl onest, ac yn bobl yn cael ei herio ar hynny hefyd, oherwydd mae yna 2 ochr does lan i'r ddadl yma felly. Ac oedd y tyfeirio at John Owen y gŵr Gwenda, ac oedd rhaid i ti wedyn ofyn y cwestiwn i ddod yn te. Wel, dwi'n cofio eto y cyfweliad a holi John, oherwydd fel yn dweud, mae yna 2 ddadl, mae yna bobl sydd o blaid, mae'n ddadl mawr, wleidyddol a meddygol yn dydi. John yn gynwyntog yr efengyl, lle mae bywyd yn sanctaidd, mae sancteiddrwydd bywyd yn bwysig ar y naill llaw. A dwi'n cofio gynta hefyd yn dweud wrthai bod o wedi glynu at yr egwyddor yma ar hyd i oes.
bod bywyd yn di yn sanctaidd a tra bod na obaith, mae rhaid i ddal ar y gobaith yna. Ond, meddwl o, os oedd Gwynta, i'w wraig wrth gwrs, yn teimlo bod ti wedi dod i'r pen draw a na fedar hi gario ymlaen, bydda fo yn cefnogi hi 100%. A dwi'n teimlo bod chi John wedi agor eich calon wedi bod yn eithriadol onest ynglyn â'r ffwnc anodd iawn, ond oedd o'n cwestiwn o'r rhaid, a mae'n rhaid i chi ofyn y cwestiynau anodd yma, yn yr un modd, mi roedd rhaid gofyn i Gwynta ei hun, mae yna bobl yn erbyn newid y ddeddf o roi cael i bobl farw oherwydd y gallai oedd teulu fanteisio hynny. Bydda pobl yn cymryd mantais o bobl gyda gan agwedda, pobl fregus ac yn y blaen. A mi rhaid gofyn hynny i hi hefyd yn dod hi'n dal i fyny na bod ti yn chymod bod ganddi hi'r cawl yna i ddewis ac y dylu bod yn newid y ddeddf o bysyn dde. Ond dwi'n cymryd mae un peth bwysig mewn wneud rhaglen fel yna ydy wyt ti'n gofyn y cwestiynau, ond wrth gwrs mae rhaid i'r bobl wyt ti'n siarad efo nhw bod yn barod i ateb. Yn penderfyniad yn hw ydi ond p'nau ydyn nhw'n trafod y peth, p'nau ydyn nhw'n ateb y cwestiynau. Yn sicr, a mi wnaethon ni fagu perthynas yma rhaid i chi pan ydych chi'n gwneud rhaglen o'r math yna, mae'n wahanol i stori undib yn debyg gyda ni stori mae'n twrog yn ôl 1986. Mi roedd hon y stori y bwysig yn ymwneud â hi am fisoedd ac ar ôl gwneud y rhaglen hefyd. A mae rhaid chi gael y perthynas, mae rhaid chi fod â ffydd, mae rhaid chi fod â gynfyrniadaeth yn y bobl, bod hwn yn direg yna chi a chitha yn nhw hefyd. Mae'n bwysig dweud hefyd bod ni fan hyn trafod pwnc eithriadol o ddwys, eithriadol o anodd, sef marwolaeth. Mi gyda ni lot fawr o hwyl hefyd yn gwneud yr rhaglen. Mi fi yn chwerthin a gwenu llawer hefyd, a dwi'n cofio hefyd bod Gwynta oherwydd bod ti wedi gwanio mi roedd hi mewn cadarolwyn drydan. Ac mi roedd chi John wedi cael yr fan, yr berlingo, yn dweud â cher mwy medru roed y gadarolwyn yn hefn y fan, y ramp yn dod i lawr, a Gwynta medru wisio i gefn y fan fel oedd yn dweud. A Gwynta yn backseat driver, John ar y tu blaen, hefo selective hearing, dyna'r union eiriau. Gwynta'n dweud, wyt ti'n mynd gywlyn John, a John yn dweud, na, dwi'n ond yn mynd ugian ysgur yr awr, ac oedd hi'n pwyntio'r daflun yma, a dwi'n gwybod gobeithio bod chi'n meddwl bod hi'n anharchus yn dweud yma hynna beth. Ond mi roedd na, oedd angen medru gwenu, oedd angen medru chwerthin a mwynhau yn hynny gyd, oedd eisiau cael ei drin o person normal, oedd yn gwbl iawn yn ei ymenydd a'r meddwl siarp yma felly. Ac oedd hi'n fraint gael gwneud, yn fraint eithriadol cael gwneud y rhaglen yna. A pan dwi'n meddwl am Gwynta ac yn dal i ddarllen y stori yn cael ei yn fanna, dyna's eithriadol. Dwi'n meddwl bod ambell i stori fel yna'n dod ar draws bob newyddiadurwr ni dro, mae'r stori yna eto'n swnio'n yn hynod o deimladwy yn dydi. Mi nawn ni orffen efo math gwahanol o deledu os gael dweud. Nid newyddion yn union, achos mi symudodd angharad ymlaen o fod yn gyflwynydd newyddion. Ac ar un fel na'n dweud mae hi oedd y Jerry Springer Cymraeg, ond fi oedd yna ryw ymgais at hynny os gael dweud. Oedd yna raglen yn ymwneud tan eich sy'n ei chofio, yn rhaglen o'r enw Angharad. A'r bwriad oedd trafod materion oedd yn ddwys, ond wrth gwrs i wneud o mewn ffordd ddadleuol. Ac un o'r penderfyniadau oedd y bysach chi yn... Wel, gyd i egluro gen i. Ie, cyfres o'r enw Angharad, cyfres materion cyfres i bod pwrpas. Cynulleidfa yn y studio gyda ni fan hyn. Ac o'n i wedi gwneud un yr enghraifft y pobl oedd wedi cael eu cyrcharu ar gam, ac oedd y brodyr Darlledu gyda ni yn y studio a gwraig Eddie Browning, ac oedd e'n carchar ar y pryd, ac o'n i'n gwneud un arall ar cyfrifau cyfreithloni, cyffuriau ati, na roedd hon yn ymwneud ag y gweddau at bobl hoyw yn y 90au. A wrth, y rheswm nes i dod ar draws y rhaglen hon eto, achos yn ystod Covid, wnaethon ni'n gwneud tair cyfres o heno air, sef ni nôl at heno yn y 90au. Ac i bod pwrpas, erbyn i'n gyfres ar wahân yn ystod yr haf, oedd yn dod o dan banner heno mewn gwirionedd. A oedd y rhaglen yma, be wnaethon ni, oedd cael ffydd briodas rhwng dau ddyn yn y studio.
Ac yn y 90au, be oedd o'n i'n cael yn atgoffa ohono yn ddiweddar, oedd yr homophobia difrifol oedd ar Ddarlledu ar y pryd ar bob sianel. Nawr, yn ystod hyn o air, fe ddangoson ni y briodas eto. Ges i ganiatad y ddau yw'r i gael gwneud hynny ac nhw'n berffaith hapus bod i'n neud. Fe benderfynon ni'n olygyddol ar hyn o air i bido dangos y sylwadau homophobig oedd yn y rhaglen hon, ar heno mewn ysgyrsiau gwahanol hefyd. Achos o'n i'n meddwl, wel, ni'n meddwl ni'n gobeithio bydde'r bobl oedd wedi gweud nhw wedi newid i meddwl erbyn hyn, ac o'n i ddim eisiau bychanu nhw mewn unrhyw ffordd. O'n i hefyd yn meddwl nhw'n blant, falle, dyn nhw ddim eisiau gweld i'r rhieni. O'n i ddim, dwi'n meddwl beth hawl dydi i ddod dangos nesaf yn eithaf ni benderfynu peidio. A i fi, mae'r 90au fel ddol. Ond pan mae rhywun yn gweld faint mae agweddau pobl a'r cymdeithas ni wedi newid yn y cyfnod hwnnw, gwell, mae rai i ddweud, mae werth cael yn atgoffa bod hyn a hyn o sylwadau oedd yn cael caniatáu ar y Ddarlledu mewn fyddenni cyfoes, materion cyfoes, bod yn newid am materion y byd. Beth chi bythoedd yn cael ei dweud yn gyhoeddus heddi, a dwi'n meddwl bod hynna'n beth arferthol, mae rhaid i ddweud. Ac wrth gwrs, os ydych chi'n sefyll pwynt neu rhaglen fel yna heddiw, achos mae hyn yn digwydd trwy'r amser beth bynnag. Wrth gwrs i fod yma, mae dweddau ni wedi newid cymaint ar gwell mewn gwahanol o wahanol bwysig. A dwi'n meddwl bod e'n bwysig am bethau bod ni'n cofio hynna, achos ni'n byw mewn byd hyfer iawn ar hyn o bryd, a mae gael woke erbyn hyn, wedi dod yn un i glywed yn aml, ond i yn byw mewn cymdeithas sydd yn fwy iach na dyn ni'n neud yn y 90au. Ac yn ddiweddar, ni'n gwylio rhaglen dogfen ar George Michael, mae'n lot o hwn yn fath ar hyn o bryd. Ond y rhaglen hon o'r enw Archif, oedd hi'n dogfen 90 munud yn darlunio'r union adeg pan nath newyddion gael gadael y stori yn Los Angeles bod George Michael wedi cael rhyw gyda dyn arall, a dyna gyd o'r papurau wedi aros amdano er mwyn iddyn nhw gallu dweud i stori fe. Ac yn y rhaglen ddogfen hon, mae am George Michael mahi, mae hi hefyd am papurau newydd Llundain ar y pryd a'r homophobia difrifol oedd yn cael ei roi yn y papurau hynny. Yn lleafiach iawn i weithio yn debyg, y dynion wedi gweithio yna, oedd merched ar y cyfan ddim yn gweithio chwaith i'r papurau fel Mirror, Sun, Express, y Mail, fe'n y byd. Ac yn sicr gallech chi ddim cyfadech bod chi'n berson hoiws o ddech chi'n gweithio papurau yma. Ac oedd golygyddion papurau yma yn cael ei holi ar y rhaglen hon, ac yn nhw hefyd yn edrych nôl ar y penawder sydd yn lenni blaen i gyd. Felly, oedd hi'n ddogfen oedd yn llawer mwy na hanes un canwr, oedd hi'n ddogfen yn y gweddau 90au. Ac wrth gwrs oedd y cyfnod eid wedi bod ar y pryd hefyd, ddath i Gymru rhywfaint yn hwyrach nag yn Lloegr, ac yn hwyrach yn Lloegr nag yn America. Felly oedd yn gyfnod wenwynig iawn, a fi'n falch na rhaid i weid fel cymdeithas yn bod ni wedi symud rhan hynny. A dyna pam oedden ni eisiau gorffen efo'r stori yna oherwydd bod hi yn rhoi rhyw olwg mwy gobeithiol falle, ac yn dweud rhywbeth am y was a'r cyfryngau, a'r ffaith bod y was a'r cyfryngau hefyd yn newid ac yn gorfod newid. Ond diolch yn fawr i chi gyd am ddod, ond diolch yn arbennig i'r tŷ yma am rannu straeon sy'n amlwg wedi bod yn ddibynnol iddyn nhw yn ogystal ag i'r bobl oedd yn y straeon eu hunain. Felly, cofiwch hefyd am yr Archif, wrth gwrs, a mae yna lawer iawn mwy o raglenni a straeon fel hyn, neith eich atgoffa chi a falle deffro eich teimladau chi hefyd. Ond diolch yn fawr i chi gyd am ddod a diolch i'r tîm.